Haino hailam sogo khajani takuk tai bukhuk songrono somung channel tini ke tui phaija ka blai baja chana hanai omo bwlaino rok saide man phading ke saimana bage nor ani video pa sang nor nai tongdi ke nor nugui manan tai buji manan na hadang oro na kha gangla blai obong ke gangla blai baja se o gangla ekdom nokni no khakmani kaham gangla blai tabu ukuluk rogo tai buskang rogo yong buti rog da tong obono poriskar kai sainai পরিষ্কার করে সাইমান মিয়াগুলো কাহাম কাই সুই বন তুই সকরেই তো নাই তুই একদম করান খাইনাই সুবাই মানে ইয়াগুলো তাও বন সু করে নাই গে সুই তুই সকরেই তনিখা গে অবন বাগে তাবক রেডি খাইনাই বেসন না খা আং অম্পরে মাইরম গুড়া 2 চামচ না খা রাইস পাউডার অবন পরে খাইন মশগুড়ি কি সারনাই মশগুড়ি রবাই মানে ইয়াগুলো আঙর তাবো চাট মশলা কি সারি নাই চাট মশলা আঙ্কামতি পকোড়া বাজারগো বেলাইনো থগ চাট মশলা রি রেখা আঙ্কে তাবো কিসা সম রি রওয়ানো চাট মশলাও ব সম তঙ্গবন বাগে অর সম কিসি চান রি রেনাই আসক আঙ্কে বেলাইনো কপরা বংনাইছে আবন বাগে তাবো মিক্স খাইনাই বেলাইনো থগ ম হাইকে চা খাংকাই চাট মশলা গনাকে নর তাই বাকি মশলা রনা খেরি মানে আং কুনো রলি মসং রুই চানাই হিনাই তাবো মিক্স খাইকে আঙ্কে তৈ কিসা কিসা রুই বনো kaham kai smooth khlainai bono tikisa kisa rui galok nemti powder jati rongno galok phurung ke tikisa kisa rui galok di tui kebang nga ka eklogi lomoi phano thangai mano aboni bage tikisa kisa kai rui galok nai kaisa koimung norongni thani noro jodi na ani channel katalang thongkai noro ani channel subscribe khai ri dite ani video no like ri dite share khai di nongni friends tai family rongno norongni hamjamang belaino nango sugno hambai tabuk tui taisa rui haino hai galok phinai tai tin na nangalak na hadi smooth ungkha obono ta side to tonai tonchinai jotona ready ungkha ta gangla blaibo tui sokori ton mane na hadi tui rok bebang no kosor bai kya tabu khai thokbo tungkha ba tabu obono serchinai oblaino kuno rayang mo haikhe asta asta kai sernai norok nai tongdi mo haikhe beson bului yang ukluk buskang bului khaiye omo haikhe berai renai thogo na hadi mo haike berai renai mo haike berai rekhangka ekdom serem ungor na hadi busu kasa motom jib ungui tongkha mo haike cheri cha khangka belai no thogo ob gangla blai khabo khaya ekdom kaham khaya norok khana rok tawana di ekdom serem se sake kothok norok saya khongkai sainai di belai no thogo norok ma hanana kubui no thogo taisa se khlai ma sana hinai aba haike nang kaisa ni pore kaisa kai no sero kaisa kan sero gobang rakhang kai nangai srabai thana ji hinai oma haike naitho kai serka ang na hadi busuk kaham ekdom bokong bo serem ngai thango jotono serem obo norok jodin chaya khongkai chainai di belai no kothok obo haike no ang jotono serbai nai mo haike kaham khaiye gangla blai belai no kothok obo haike cha khangkai gangla blai to butui rok bosa jara khachai man rok kai borok butui rok bo songoi chawo hingkai mti haike belaino seri chakhai bo tebo thogo norok jodi no jara chaya khongkai chai nai di belaino thogo obo haike no ang jotono serbai sinai kasa kaham na hadi ekdom cherem sijagui tongo norok nugui tongkhana obo haike no jotono serbai kya na hadi anga sakabang mangkha ekdom buphang blai kuthi hai ngui tongkha ekdom amo chasui threp chakai bayo obo hai asakai cherem karak norok nugui tongo mo haike no cherem omo ekdom buphang blai kuthi hai tongkha khayo norok nugui mangkha bujibo mangkha norok jodi no chaya khongkai chai nai di tini ni bage sunang sitang taisa malai phire next